Hai guys. So, di video kali ini maaf ya guys, hitam ya, gak kelihatan. Di video kali ini aku bakal review sisir. Aku tuh baru beli guys sisir warna kuning sama 2 kaca imut guys. Pertama aku ambil gunting dulu ya. Taram. Jadi aku mau pilih yang mana dulu ya. Jadi kita cap cup kembang kucup, pilih mana yang mau dicup. Oke guys, pertama sisir. Nanti kita pilih ya, mau yang warna pink ya. Mau yang warna pink, itu warna pink ya, warna pink atau warna putih. Oke, mari kita buka. Mana ya? Oh ya guys, lupa pakai gunting. Oke, kita keluarkan. Ini guys, bagus banget guys sisirnya. Tapi sedikit lemes ya guys. Aduh, kalau sisiran agak sakit sih. Yaudah, next. Aku mau yang mana ya? Cap cup kembang kucup, pilih nah yang mau dicup. Oke guys, yang putih dulu. Mari kita buka. ASMR ya guys. Next yang pink. Oke guys, warna pink. Oh guys, warna pink guys. Lihat guys. Tuh guys, warna pink ya. Wah guys, ring light aku guys. Tuh warna pink. Itu warna pink. Ini warna putih. Tuh, ini warna pink. Tuh. So, aku mau buang dulu ya guys. So, aku udah guys buangnya guys. Jadi ini aja guys tuh. Ini tuh ada tulisan korek-korek gitu ya guys. Lihat deh. Gimana sih? Pokoknya gitu lah guys. Ada tulisan Korea dan di sini juga ada guys. Soalnya aku itu beli di Miniso, tapi kalau ini di pasar guys. Nih, barang-barang lucu di Miniso dong. Oke, makasih ya yang udah nonton. Jumpa, like, comment, share, subscribe. Oh iya guys, kalau udah beribu-ribu followers, semoga di giveaway. Mau kaca atau apa? Komen ya. Oh iya, saran video dong. Ya udah dah. Dadah guys, I love you. Jangan lupa like, comment, share, and subscribe. Bye bye.